муус устардааҕы тиэлик биэриини Муус устар үрбэһэттэ күнүгэ Саха Республикатын сүүс сааһын көрсөбүт. Итини хомус ыланын эргиллэн кылыллан кыгыттара. Туһаан хаалбыт улахан да хаарбыт тиийэн кэллэ. Тэлгэһэ билгэһиттэрэ тугу кэпсииллэрин истиэххэйин. Аҕалар кырыһыатан түһэр муус чопчутун көрөөрүн эрэ уһун сас уһун, кылгас сас кылгас эбит. Саас булчуттар куобаҕы көрүстэхтэринэ ол аата хаардыыр эбит. Суһуруттан көтөрдөр үгэрнэнэн кэлэхтэнэ. Сааскылаах сырдык үгэнни кэлэр эбит. Барыбыайдар хаарга күөлэһийэр, суунан таҥарар буоллахтарына сылаас күннэр үүнүөхтэрэ. Оҕолоор, тулалыыр илгэни кэтээн көрөр буолун. Биһиги төрөөбүт дойдубут алуһу таптыыбыт. Тапталлаах Чурапчы туһунан билиибитин хаҥатарга Айсен дьонун кытары остуол оонньуутун оҥорбут. Оҕолор оонньуулларын сэргээххэрий. Үтүө күнүнэн оҕолоор, мин аатым Амосов Арсен. Остуол оонньууну көрдөрүөм. Оонньууну Чурапчынан кииртэн ыллыбыт. Лохтуур кыыс томторо. Иккис томторо Школа томторо, үсүс томторо, почта томторо, орон тымпыйа томторо, саҥа деревня томторо кэлэр, аттыкылар деревнялар томторо кэлэр, браво томторо, браас томторо, браво томторо, кыайбыт детский садка. Бүтэһигэр ыһыкка дьыссаатыгар көрөбүт. Бастакынан саҕалыам. Алта туриста алтата хамаҕын икки, үс, төрт, биэс, алта. Хараҥа дьүҥҥэ биир быраҕыыны көтөтөбүт. Эҕэрдэ биир, икки, үс, Кыһылга икки хаама кэннигэ бараҕыт. Ньамын. Чүөччэтин билэбин. Аҕаларбыт убайдарбыт сотору кустуу барахтара, кус кэлбит куһу дэһэллэр. Ити кустар хайдах муомакай дойдуларыгар кэлэллэрэ буолуой? Тоҕотун тоһутаантан билэппит. Тоҕо күһүн көтөрдөр сылаас дойдуга көһөн баарарын билэҕин дуо? Тымныы буолан көтөллөр буо сылаас дойдуга. Саамай сөп. Тымныы буоларга ас булан аһыыга ыарахан буолуо. Онтон онно сылаас дойдуга тоҕо хаалбаттарый? Тоҕо чыраахтан кэлэллэрий? Кини дойдуларга кэлэн сымыттаан, оҕолорун улаатыннараары сыыгар эбит. Дойдуларга ырыата барыстаах эбит. Онтон хайдах муммакка кэлэллэрий? Күнү тутуһаллар эбит. Эмиэ дьоннор курдук. Соҕуруу хоту ханна баарын билэллэр. Онтон түүн Оттон түүн сулустарынан карта курдук сирдэтиннэллэр. наһаа да өйдөөх көтөрдөр эбит. Дии түүннэри-күннэри тохтообокко көппөттөр. Икки күн көтөллөр, оттон нэдиэлэ курдук тохтон күүс-сэниэ эбинэллэр. Барахсаттарын, аһаатахтарына эрэ көтөллөр буо. Ону таһынан сир магниттаах дииллэр учуонайдар. Ол магниттардарын көтөрдөр билэллэр эбит. Ол иһин мумматтар эбит. Иэхэйбиин айылҕабыт барахсанын тыынас тыыннааҕын барыларгар кыһаллар. Саха омук буолумуна кэм туттабыт, сахалыы лаасты саарабыт. Бэлэх иитиллээччитэ Айсана үгэлээн холунуоҕа. Кэлин истиҥ Ойуоккалыыр дьоһун кэлин сайын туойан ыллаан туораабыт үлүгэрдээх кыһын үтүрүйэн кэлбитин өйдөөбөккө хаалбыт. Аны кыыдаан кыһыҥҥы кыһалҕа аччык эрийэр кэмэ уурайбыт. Ыар санааҕа ылларан Кыбардааска сыыллан киирбит. Күндү даҕаччы халдьайыма хаас буолуо диэри аһаат ириэр миигин. Кымырдаат дьиикэрбэбит даҕаны. Сайын тугу гыммыккыный? Тааччыбын салам суоҕа ньуолар атын быга ырыа үһү-өйгө үтүрүйэн хаалбыппын. Эн ыллаатын, сэбэ доҕорчо баран үҥкүүлээ. Кыайыы күнэ чугаһаата. Кыайыыны аҕалбыт солдаттарга махтал. Их расстреляли на рассвете, когда еще были мгла. Там были женщины и дети, и эта девочка была. Сперва велели им раздеться, затем Гаврилу стать спиной. И вдруг раздался голос детский, наивный, чистый и живой. Чулочки тоже снять мне дяди, не упрекая, не броня. Смотрели прямо в душу глядя, трехлетней девочки глаза, чулочки тоже. Смятением здесь объят, рука сама собой волнение, вдруг отпускает автомат. Глаза, как у моей дочурки, смятением смутно произнес, овеянный невольной дрожью. Нет, он убить ее не сможет. Но дал он очередь спеша. Упала девочка в чулочках, снять не успела, не смогла. Солдат, солдат! А если бы дочка твоя вот здесь бы так легла? Ведь это маленькое сердце пробито пулею твоей. Ты человек, не просто немец, ты страшный зверь среди людей. Шагал, истязываясь упрямо, шагал, не поднимая глаз. Впервые, может, эта дума сознание отравленным зажглась. И снова взгляд светился детский, и снова слышится опять, и не забудется навеки. Чулочки, дядя, тоже снять? Кашахка диэри.